lagi penasaran nih. Ayah kasih nih bocorannya dikit-dikit. Ayah bacain sedikit pemeran intinya. Jadi ada Pendekar Seribu Luka yang diperankan oleh Bang Joy Al Ghazali yang baru sampai tadi. Bang Joy Al Ghazali itu ada abangnya ini, Bang Al Eldan dulu ya? Iya benar. Emang dia anak kandungnya Ahmad Dhani emang. Oh gitu ya. Terus? Terus ada si Menor. Nah, yang diperankan oleh Selviana Akila. Terus ada emaknya si Menor nih, Nya Kopsa. Nya Kopsa, penasaran gak Nya Kopsa itu siapa? Hei penonton, penasaran gak yang jadi Nya Kopsa siapa? Penasaran kagak? Mau tahu? Jangan kemana-mana. Tetap lihat aja di mari. Bukan lu bukan. Ini kan acara lain ngapa ngeliatin lu doangan. Oh iya, ya lupa Bang. Iya, menang ngeliatin Nya Kopsa. Iya. Jadi ceritanya tuh di sini menceritakan tentang rumah tangganya si Pendekar Seribu Luka bersama si Menor istrinya. Iya. Yang mana si Menor ini mempunyai kecantikan yang luar biasa. Wih, Menor banget itu, cantik banget, cantik. Demplon, Sabar. Baheno, wah, sabar semuanya dah. Pokoknya ngalahin siapa artis-artis yang terkenal tuh yang di Indonesia? Lucinta Luna. Wah, Lucinta Luna kalah mesti Menor. Pokoknya cantikan Menor dah. Seksi, Menor mah seksi. Terus apa yang bikin si Pendekar Seribu Luka bertobat? Terus apa yang bikin si Menor harus punya kesabaran lebih? Penasaran? Jangan kemana-mana. Kita masuk ke ceritanya. Cek. Lah rame amat ini. Kayak resasan rengginang. Gue mantun dulu ah. Jalan-jalan ke Cibinong, jangan lupa gue nitip cuka. Para penonton lenong, lo kenalin nih gue, si Pendekar Seribu Luka. Buset, ini si bini gue kemana ini jam segini gue belum dikopiin ya. Bagaimana gue mau resep sama gini? Dedemenan gue, aduh, ampun. Sebenarnya saya udah kagak resep banget sama bini saya ini, si Menor ini. Bukannya apa, kita udah habis-habisan banget jadi lelaki dia. Belum bedaknya, belum gincunya, habis tanah bapak kita keteng-ketengin. Bakal dia doang itu. Aduh, belum lagi makannya kok bang. Asal ya angop makan, tiap jam beteli. Lihat terbadannya melar kayak gajah bunting. Kalau gue bener kata-kata ya, aduh. Menor, Nor, buset budak lo. Buset Nor, buset bulu udah berbusa ini. Ya ilah ilah. Lu mau gue berhentiin apa lu? Kalau gue panggil biar ada getapan apa jadi bini? Lah orang ayah lagi bebenah di dapur. Buset, lu apa ketika gitu? Kurap guding. Ilah, ini kopi gue mana ini? Udah kayak gini gue mau ngeramban ini. Lu, ini orang banyak banget dia belum ada ngapain ini bang nih. Lah nonton kita. Pada nonton dong. Ayah mau pantun. Oh lu bisa pantun? Coba dah, ayo gue mau denger. Makan tahu sama kecapi. Cakep. Ke Lampung beli buah cipir. Kalau mau tahu mainnya sama yang namanya selfie, datang ke Kampung Petir. Nah, boleh juga pantun lu. Tadi abang minta apaan? Gua mau minta kopi. Kopi mulu, kayak apa aja ngopi, ntar tuanya jelek. Dah emang dedoyanan gue itu. No Jano, tuanya jelek no. Mana? No Jano, nah, no, iya no, itu no, ganteng itu nggak jelek, ganteng. Cakep. Yaudah kopi gue mana ini buruan? Kudu gue geruin dulu kalau gue minta kopi. Emang abang ngasih ayah duit untuk beli kopi? Lah kemarin 10 lembar warna merah. Yang mana? Buset, kayak amat ya. Iya. Kudu gue geruin dulu sih kalau gue minta kopi ya. Mau gue berhentiin lu jadi bini. Diberhentiin lagi, itu kita di PHK. Iya. No bang. Mana? Liatin ayah. Apa tuh? Ada mantan pacar ayah sebelah sono, Bang Ruslan. Oh lu dia. Nah kalau ganteng sama gua. Abis dia melahiran tahun 70, gua mah tahun 90. Abis ini ayah dicewer sama Po Hikmah. Iya. Minta duit dulu kali sama dia buat beli kopi. Ya gini sono ngadang. Jam-jam aja sini. Kopi. Lu tau kan kopi gua yang apa? Kopi Pasar Umum. Itu betul. Kopi Pasar Umum. Kopi yang ada sarang sepatnya ya, Boto. Diam diam aja. Ya udah, gue tungguin. Diam diam bang di situ. Minggir. Punya bini aja, habis kita kalau tidur kegencet mulu. Iya, lo tuh badannya tuh. Aduh. Ya lama-lama kopinya. Ya. Yang rada kentalan dikit. Lagi kukus air bang. Gue main HP dulu ah. Gua adu berita. Rame bener ini di media. Ada yang nelfon ini. Buset, janda gurih nelfon gue ini. Si Romlah. Halo. Halo abang. Buset Romlah. Assalamualaikum abang ganteng. Waalaikumsalam. Buset, gue kagak lupa ada sama lu. Potret gue ada, potret gue masih. Aduh, abang. Iya, apa neng? Kangen bener nih neng. Buset dah. Iya, sebenarnya gue juga kagak lupa sama lu neng. Bang. Ngapa? Bagi duit nape bang? Buset lah kemarin. Habis emang? Habis bang. Lu bakal beli apa sih? Lipstick habis, bedak habis, listrik mati no bang. Bagaimana nih? Gincu garotin kali ya? Digarot tikus bang. Emang mau berapa duit? Lu ngomong aja sama gua. 5 juta juga boleh dah. Buset, lu cekek aja gua kalau begitu. Udah begini aja, lu tenang-tenang aja di situ. Nanti gua ke rumah lu ya. Ya udah ntar abang ke rumah ya. Iya, lu diem-diem situ ya, lu siapin aja makanannya semua ya. Iya, ya udah. Itu ya, yuk. Aduh, nyanyi ah, seneng banget ini. Lama sudah cintaku hilang dari jiwaku. Buset. Apaan itu ya? Siapa itu? Siapa ya? Oi! Masa Allah gua digincang nih? Sama si buset lu, Sul. Masuk. Buset, ada kabar apa nih? Tumben-tumbenan kemari, Sul. Buset dah. Mek. Tumben-tumbenan lu kemari, ada angin apa lu? Mencari kopi kali? Lah bohong. Emang tampang lu mencari kopi mulu sih, ketahuan gua mah. Wah, gua nggak ngerti nih bang. Lalu nggak ngerti ngapa, Sul? Nggak ngerti nih bang. Nggak ngerti ngapa? Udah kacauan lu lagi di oncrong dong. Kacauan yang mana ini? Kacauan gua ada 30. Neng Romlah lagi di oncrong. Buset, pelan-pelan tuh bini gua denger. Romlah ngapa Romlah? Romlah lagi berduaan bang. Berduaan sama siapa dia? Sama Mat Polor. Buset, Mat Polor. Bocah mana? Deket Candulan bang, deket Candulan. Buset, ini emang gua tahu tuh di Candulan banyak jawarannya emang. Ini apa kita jejak aja apa kita kelet nih bang? Lah gua kasih pelajaran, gua kagak takut bagian jalan Candulan juga. Kita ngadu ilmu kalau perlu. Lu ngeliat di mana, Sul? Gua gak ngerti nih bang. Lah ada juga gua yang lu duduk. Lu luntur nih pendekar nih kalau kayak gini bang. Udah tenang aja, lu duduk aja dulu sini, kita ngopi. Lu demen kopi Pasar Rubuh kagak? Wah, yang ada sarang sepatnya itu. Itu dia, emang kelebihannya di situ sarang sepat. Boleh dah. Boleh, yaudah duduk dulu, tadi gini dah. Nor, ada tamu, Samsul nih, bikinin kopi. Lu sekarang ngapain aja, Sul? Rumahnya lu sombong banget lu. Baru datang lagi. Ya begini-begini aja bang dari kemarin kemana? Gua tuh udah seneng kali lo. Oh. Gua tuh udah seneng kali lo. Ada aja nih ya. Iya. Oh lu biasa-biasa aja ini. Ada aja. Abang gimana? Ya alhamdulillah Sul, gua mah lagi jalanin tanah aja ini. Lah enak itu membuntel. Lah jalanin tanah sih buntel, dari mana jalanin tanah buntel sih? Nah itu tanah dijalanin. Tanah gue jalanin, si tanah gue jalanin tuh. Ini muter gimana? Lu kemarin lebaran gue dengar abis beli banyak juga lu ya. Gue kemarin Pasar Rubuh nyari tukang daging digantung kagak nemu. Ya daging digantung. Ya buluran kita kagak lebaran kagak punya daging, malu keluar rumah. Lah ini gimana coba ini? Kopi mana kopi deh tadi? Lah iya nih. Bini. Aduh. Kopi ini ada tamu. Tuh, ini kopi gue nih, bukan anu lo. Lu belakangan. Lah, lu Sur. Iya ada tamu, sediain kopi nih. Buset, ini kopi gua Dari nih. zaman jahiliyah sampai zaman Iis Dahlia. Dari zaman kuda gigit besi sampai zaman Palura duduk di Mercy. Baru gua lihat lagi batang hidung lu. Lu baru lihat. Ini kopi gua belum pantunin nih. Pantunin dah kalau begitu. Bang Dikin nyenggol kopi ini. Bang Dikin nyenggol kena buntelan. Cakep. Cakep. Lu bikin kopi jangan ada kentelan. Eh, buah apaan tadi gua mau ngomong apaan gua lupa. Wey! Makan sekuteng makan mama buah kecapi. Masa lu dateng bisanya cuma minta kopi. Nah, emang itu doyanan gua. Udah lu bikinin satu buat Bang Samsul, bikinin satu. Tadi abang ngomong apa namanya? Dia ngajakin ngeramban, ngajakin bius. No di kalenan kolong adul. Ayah kagak percaya asal lu dateng ke rumah gua, lu bang, lu demen banget ngajakin lagi gua ngelek lu. Kagak ini mah. Udah lah, urusan laki ya udah sana. Bikin kopi. Keplakannya pedes kayak mama. Udah bikin kopi sana, mau tahu urusan laki aja. Gua denger tadi lu bisik-bisik ngomong apaan? Bukan, ini aja ngajakin bisnis. Lu pokoknya tenang-tenang aja, lu doain gua biar meteran gua sono laku. Meteran tanah bang. Meteran listrik gua mau jual. Ya, Si Bego. meteran tanah, maka lu doain aja bukan. Udah, dah. Buset lah ini gua, buset dah, lah dulu apa? Gua dikutuk. Gua lu apain lagi, gua lu apain? Udah ditungguin, udah ditungguin. Tadi dulu, kopi belum dibikin ini kopi. Kagak. Duduk dulu, duduk. Main sentreka tenang, tuh kita santronin itu si Mak Kolor itu. Pak, kalau nemu laki orang begini nih nenamu, jangan dibukain pintu. Saya ada guru kita, Bu Ita, Bu Tirta Yasono, asik. Ayo mau ngaduk kopi dulu ya. Jadi lu lihat itu, Wak. Pegangin, pegangin. Jadi lu lihat di mana itu Romla? Jadi begini ceritanya, Bang. Ya pokoknya lu diem aja, jangan ngomong-ngomong keras. Tapi bini gua tahu. Pas saya indik-indikin, Iya, terus? Mat Polor lagi berduaan, Bang. Buset. Di lembangan mana itu, Ja? Di pojokan. Oh, berani-berani itu. Barusan gua bisa teleponin sama si Romla aja, mau minta duit sama Jangan gua. pura-pura belagu, pilon lah. Buset, tega amat ya sama gua ya. Cepetan ini. Kan lu ngopi dulu, tenang aja dulu. Buset, gua juga udah deg-degan aja nih. Ini kalau begini caranya, Nah, predikat pendekar abang luntur nih. gua lagi kata aja, gua lagi Nggak bisa pikirin nih aja kalau ini. Dia berani-beraninya ngaduk-ngaduk pekarangan gua itu. Emang kita udah liatin, Bang, ini bukan katanya nih. Lu lihat dewek, Tiap malam Minggu, tiap malam Minggu. malam Senin, Buset. malam Rebo, Jadi coba kalau gua bagi duit bakal pacaran sama orang lain itu. yang bukan main. Buset, kejam dia itu sama gua. Ini apa kita langsung jajak aja nih, Bang? Ya, pokoknya tenang dulu, kita ngopi dulu. Kopi mana bini gue? Lar, kopi. Buset, lama amat ya. Saya jajalin dulu, cicipin dulu. Ya, beracun dah. Lama banget. Tuh, kopi dulu tuh di pasar rubuh tuh, ke pasar rubuh. Rubuh kagak ini panggungnya, nama orangnya gede bet gede, dampiak bet kembang ros. Gedubrak. Kopi bang. Mantap. Dulu ntar aja gue kejengkang di situ mah. Iya. Ini yang biar gua kena. Wah, Ini namanya kopi pasar rubuh. Buset, iya ada sarang sepatnya itu. No, berbisa. Udahlah kasih buruan, orang kasihan itu. Udah celam-celam mau kopi. Lah ngomong kopi ada sarang sepatnya. Iya. Uyup sur, uyup sur. Kopi sinang, Neng. Uyup, uyup, uyup. Uyup, gua mau denger suaranya, gua mau denger. Ini kalau suaranya Bang Opi Odat nih, suaranya begini nih. Lu Seritit. Buset suara. Iya. Ya udah. Yang bikin manis, tapi kopinya pahit ini. Udah telan aja makanya. Lemes bet Masih mulutnya, mending Bang. dibagi lu, ketahuan emang kopi jarang nemu lu. Ya, emang dapat kopi di sini doang. Eh, Bang, itu tompel apa-apaan itu apa pantat panci? Tompel boleh bikin tadi pagi. Iya. Tompelnya kayak pantat panci jelek banget. Jadi gimana coba kita berangkat? Ya udah kita berangkat ya. Jadi begini, gini. Nanti kalau ada tamu nyari gue pakai sedan, lu bilang gue nggak kayak daya. Itu tamu abang. Tamu orang. Eh, Ayo Sel, kita berangkat Sel. Buset, gue butut-butut aja nih. Bang. Nah, Loh, bidan Yanti setempelan pantat. Ayolah. bujuk bus. Lah gue di abis ini badan gue di Bidan Maesaro setempelan mata. Ayo lagi penting periksa kayak Oh, ini. buset, hasil perbuatan gua roman ini. Gila kan perbuatan orang. Berapa bulan ini? 6. Buset, gua tuh Yang ada bulannya emang ya? Gua tuh 20 bulan kali. Beres. Jadi lu ngapain ini? Aduh, ada aja yang lu minta. Udah, Sel. Nah, Lah, ini mau kapan berangkatnya? Cukup, cukup sebulan ini. Cukup sebulan, cukup sebulan ya. Ya elah, elah. Itu ada di selipan dulu dulu dah ya. Kan ini bakal beli kopi ntar di tengah jalan ya. Sini doang, Bang. Udah segitu aja. Udah pesan gue begitu aja ya. Lu jangan jam-jam di rumah, jangan kemana-mana. Gue mau ngeramban dulu. Ya. Esel, berangkat ibu. Set ngapa lagi nih? Jangan lama-lama, ntar malam aja tidur sama siapa? Iya, udah di Kosim lagi ronda aja mau giliran gue. Udah, gue berangkat dulu. Ayo, Esel. Pendekar sih takut bini gua. Berangkat. Ayo. Lah, emang apa lu? Apa? Kopi tinggal separuh. Eh, bu, lu urusin buruan. Neng, kopi, Neng. Kopi kita tinggal separuh. Eh, kopi udah tinggal kedonya doang, ini juga gua udah seruput. Kopi Pasar Rebo tinggal kedonya juga enak, Neng. Bekas gua aja deh. Ya elah. Buset. Ayo, Sol, udah buruan. Bekas gua, Bang. Ntar dulu ngapa? Lama bet lu. Tadi gua suruh buru-buru, diem-diem aja. Jadi orang empel bet empel. Ayo, Sana pergi pergi pergi. Berangkat. Pergi sana, pergi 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 pergi. Gua punya laki pulang seminggu sekali. Boro-boro gua dibagi duit banyak. Kok kalau punya laki yang begitu mah jangan kasih tidur di ranjang. Kasih bantal sama kain sarung no di pinggiran jalan biar dia pulang di situ digerogotin nyamuk biar dia pada kekedik. Deh, handphone laki gua ini ketinggalan. Ketinggalan itu gua. Lah, gua jadi bininya boro-boro gua ngedelengin handphonenya, gua megang aja kagak boleh. Kok dengerin, kalau punya laki yang begitu periksain handphonenya kalau malam tidur. Janda banyak banget nih. Cintaku masih tulus untukmu, aku padamu. CD rame bener ya, ya Allah, orang mana ini pada? Semuanya, ya Allah, udah pada mandi belum? Belum ye? Bohong kan? Oh ya Allah, jadi janda begini amat di rumah ya. Laki kagak ada, anak kagak punya, sendirian bener nih kita, kesepian rasanya. Ya Allah, tapi ngapa deg-degan banget ya rasanya nih dada. Siapa ya kira-kira mau datang? Mau ngelamar kali ya? Siapa ya? Aduh ya Allah, udah mana sore, mana malam minggu. Biasanya orang-orang pada kencan, kita mah sendirian di rumah, ngejogrok, udah cakep-cakep, gak ada yang ngapelin. Aduh ya Allah, tolong udah bener-bener. Mana sini yang datang lakian dikit, yang gantengan dikit, mana sih ya? Kagak ada apa di mari ya? Yang ganteng mana sih ya? Mana ya? Angkat tangan apa yang ganteng? Ya Allah, kagak ada lakian apa ini yang ganteng? Duda juga kagak apa-apa dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam abang, ya Allah. Ganteng banget sih ya. Banget sih itu. Ya Allah. Itu kerudung udah kayak kelambu. Emang apa kelambu sih, Bang? Hijau banget. Ya Allah. Ya Allah. Emang abang mau ngapain di mari? Biasa, Neng. Ngapain? Mau ngajak Neng makan bakso no, sebelah sono. Sebelah sono mana sih? Sebelah kuburan. Serem amat sih, Bang. Makan bakso di kuburan mana kunti no. Iya. Oke. Neng, abang makan datang jauh-jauh, Neng. Dari Kampung kekurangan petir. Ngapain tadi? Siapin ke air ini ya. Oh, jadi ceritanya abang kemarin mau numpang minum doang. Kagak, Neng. Terus? Kan maksud dan tujuannya. Ya, tujuannya apa? Tujuannya. Ini dulu dah air. Oh, mau air? Mau air. Air apa kopi? Air dulu. Apa jus alpukat dah? Jus alpukat juga boleh. Pakai nawar lagi nih orang, buset, udah sore-sore. Buruan, Neng. Sekarang? Ayo, tamu kagak duduk. Iya, duduk dulu, abang ganteng. Ayo, duduk dulu. Lo, itu di situ kan bangkunya. Di situ. Makanya bang, sini dengerin gue dulu. Mata dipakai. Apanya? Mata. Mata. Mata kaki. Mata ini. Buset. Udah buruan. Jadi, duduk. Ya Allah. Sekarang nih. Ya sekarang. Masa besok? Tunggu dulu ya. Udah ya. Dah, rame banget kan ya? Masya Allah. Ada berapa? Makanya kita kasih tahu, nih air bagus bener. Abang mau cobain dah? Boleh. Ini buat abang dah. Ya. Kita cobain dulu nih ya. Mau dibukain nggak? Bukain dah, biar kayaknya. Masya Allah, itu bibir menor banget. Kayak gula linjot. Cepetan bang minumnya. Bismillah. Ah, Masa belum Bismillah udah alhamdulillah, bagaimana sih lu? Udah, ini air apa nih? Air cuka. Udah. Udah, kita mau kemana nih bang? Ah, Ini Neng, kita mendingan kita makan bakso yuk. Udah, sekarang nih. Sekarang. Yaudah, kita Ayo, berangkat yuk. berangkat. Ayo nggak usah rapi-rapi kan? Nggak usah, udah begitu aja udah Neng udah cakep. Yang benar. Cakep banget. Ya udah deh, ya, berangkat. Mengapa pada bimprok ya kan kita mau timek yang junjung oncom sama toge. Jem-jem Neng, jem-jem ini baba belonan juga pulang udah 3 hari. Saban hari nyangin kacang, masak kangkung. Kok empo pernah kagak seminggu makan kangkung? Coba dah kalau ke belakang, ditariknya susah banget. Ini kangkung kita boleh beli di Bang Udin ini. Kacangnya boleh beli di warung Kacang Hamro. Ngapa Neng? Jam-jam sini Neng, ntar, mau disapi Neng, ntar dikit lagi punya adek, kagak bisa nete banyak. Ntar kita kenyangin ya Neng ya, disemburin Neng ya, kagak usah nete. No, no, lihat no, ada caca, no, no, ada kakak caca. Nama mau numisin kangkung, terasi kagak punya, bawang kagak punya. Lah, Dulu. Pantesnya main nih. Ini suara ngapa begini? Kagak tahu apa mulut gue nyaring banget, makin dinyaringin aja. Bang, dandanin suaranya. Oh, buset. Nih. Ini enak sayur diapain ini ya? Mau diurap, kagak punya duit buat beli kelapa. Mau ditumis, cabenya mahal banget. Asal kita beli cabe 3.000 dikasih 3 mata. Boro-boro bisa nyempil doang di gigi, jelek banget kayak gincu kita nih, lihat nih. Ini apa ini? Nar, Menar. Romannya jago lo manggil. Dengar kagak itu suara siapa? Emang apa lo sih ngeruat aja jadi orang Nar? Bagian itu sangat juga. Nah, udah botol banget tuh, jangan ngeruat aja jadi orang, tak kurus lu. Nanti lu udah kagak demen lagi kalau kurus, kalau kan cakapan yang gebuk gelang. Saja gua diomelin sama mertua gua. Ya lagian, lu jadi mantu ngeruat mulu saban hari, kerjaan lu kesel aja sama laki sama mertua gua mana? Ini ada suaranya doang, orangnya kagak ada. Nya, di mana nya? Gua udah Menar. Ayah nyamperin Nyaya dulu kali ya. Mau ngeliat Nyaya kagak? Apaan? Kagak denger. Sekali lagi. Ini semangat bener, habis makan ada makan jengkol kali lu pada. Gue nyamperin Nyako dulu ya. Jem-jem aja situ. Aja nih. Cie, ketemu Madun, cie. Selamat sore semuanya. Madun Oseng mana? Madun Oseng suaranya. Pada sehat apa kagak itu semuanya? Lu kemarin laki lu udah pada dimasakin apa belum? Kebangetan banget lu jadi bini lu, kagak pernah masakin laki, gua tahu banget lu. Ingrid banget kemarin lu ngeliat gua. Laki lu kagak Erwin, anak lu kagak Erwin, duitnya doang lu ambil laki. Kualat sama laki lu mau lu kualat. Lu pagi aja lu pada senam, anak dititipin sama gua. Kerjaan lu tiap hari begitu jadi ibu-ibu pantes kagak pantes amat. Semuanya sehat pada sehat. Pak Camat, Pak Camat, Pak Camat sehat Pak Camat. Pak Lurah mana Pak Lurah? Ya, ngayap bulu Lurah. Lurah sih ngayap bulu, orang ada acara juga. Ya. Apa lu? Jangan kata Pak Lurahnya urusin laki ayah aja apanya. Lu Manor punya laki lu gerendengin mulu saban hari, gimana laki lu mau betah di rumah Minor? Apa baik lu kadang-kadang kesel sama orang, buru-buru lu tumbrek laki, orang mah laki bawain teh manis dulu, kasih makanan dulu begitu. Gimana laki lu mau betah di rumah? Ya. Laki ayah udah 3 hari kagak pulang-pulangnya. Ini awas, gue mau nyanyi sangkung, mau dulu jadi bini lu. Orang sih ngeruwet mulu, orang pada ngeruwet pada kurus ya, dia mah bengkak, udah kayak kebo. Saking aja si Menor mah open sama mertua, kalau gue open gue lemparin, setiap hari jemblem mulu kerjaannya. Lu tau tuh bedaknya tuh abis lakinya gajian bedaknya buat dia doang, beli bedak. Lah jadi bini begitu, ih, kumaha, bener-bener dah. Gue mah kesian sama dia, emang anak gua kelewatan, begitu jatah jelotok aja sama perempuan kerjaannya. Gue juga kadang-kadang suka kasihan sama si Mener, begitu. Orangnya pinter banget masak, gue gak pinter banget, dia mau pinter. Kadang-kadang gue lagi sakit gue jepijitin ya no ya. Udah lupa jangan ngeruan dulu, lu mau ngomong apa tadi emang? Ayah pengen bangetnya. Pangkung layu-layu amat ini, di rumah siapa lu belinya ini? Orang ayah aja boleh dibagi, bagaimana mau beli? Udah lu mau ngomong apa, ribet banget lu jadi perempuan lu ah. Kata ayah pengen periksa ke bidannya, no bidan Yanti deket banget, bidan Mesaro deket banget, ayah kagak dibagi duit sama abang. Ya lagi lu bunting mulu lagi ah. Ya orang bunting mulu, udah mau kagak bunting gua lu udah gendut. Ribet banget punya mantu jama makannya banyak banget. Deh. Kalau tidur bakangkang, kalau pagi nih Allah orang laki bawain kopi jama bakangkang aja kerjaannya. Kata aja nggak kata. Udah lu mau apa lagi? Aku ngapa nggak pulang lu nggak dibagi duit begitu? Iya, yang nggak punya duit biar seperak buat kayak ayamnya. Bagaimana lu mau punya duit laki lu punya duit? Bedak lu aja mahal banget, teblogannya juga mahal banget itu, lipennya juga mahal. Setiap hari buat jamul orang beli beras Menor, kumpulin duit, main arisan. Lalu dandan mulu kerjaannya jadi bini. Buset deh, gua mah ampun dah. Menor. Orang mana jadi wadon kudu dandan biar laki betah di rumah, asal 6 bulan bunting, 6 bulan bunting, 6 bulan bunting. Ada opnya juga kali Menor, lo mah ke WC aja dandan, itu lipen lu ceplak ceplok saban hari lu teblogin aja lu teblogin. Bagaimana lu udah kayak badut ancol Menor? Dah bener-bener dah pusing gua punya mantu lu. Ayah dandan begini aja, laki ayah masih ngayak mulu no. Bagaimana ya pakai daster doang? Udah biarin aja. Kalau laki lu ngayap, emang banyak banget tuh tetangga pada nanyain Jakarta gitu, pada bilangin, pada ngomongin anak gua Jakarta gitu. Emang apa itu si Joy ya begitu main sama perempuan sama janda Jakarta sama janda ya? Ya ayah asal denger ke warung. Emang itu janda baru apa ngapa itu bocah? Oh, janda kemarin sore, gatel banget kayak anuan, tak keringet buntek. Heh, emang kan yang badannya kayak triplek itu bocah ya? Kurus banget. Juga ayah, no lihat, no. Ya kalau lu mah begitu wakil keberatan kali Menor, kasihan. Makanya dia berpaling sama perempuan lain, kali dia pengen yang langsingan dikit. Lu mah kan diajak kondangan malu-maluin kadang-kadang. Iya jemaah begitu ya, kadang-kadang diajak kondangan begitu, kesarung mulu. Kesarung mulu dah. Gua kadang-kadang nanggapin dia mulu, habis jatuh mulu. Namanya juga kadang-kadang di anuannya, di pelamin itu apa namanya itu yang kalau di atas. Nyungsep. Lah, gua malu banget sama kamu. Kadang-kadang gua kagak enak. Mungkin kali laki lu demen sama perempuan yang langsingan dikit kali. Makanya lu senam apa jangan makan mulu. Makan mulu kerjaan lu jadi orang. Bener-bener si menor mah ada ah. Makan mulu jadi bini kerjaannya. Ya. Ya. Apa sih lu ah, udah mulu. Ya enak bisa deprok lah ya, lebar bet begini, lo deprok agak. Makanya badan lu langsingin dikit menor, biar laki lu betah di rumah. Kencengin dikit badan, jangan modro buat modro, badan udah modro banget. Apa sih lu ah? Cariin ayah duit kayaknya bakal periksa ke bidan. Emang laki lu kagak bagi duit spesial apa? Acara bang bu? Ya ilah ilah di kantor. Lagi simpen apa duit menor simpen? Duit kan gua bilangin lu main arisan sama posadiah no. Lu mah kejaras mulu, masa Allah pagi-pagi udah jadi tukang laksa, beli laksa di pasar, terus makan lagi somai, makan lagi mie ayam, wah, gimana kagak mau bengkak badan lu, no? Ya, kayak Pak Camat ya, lo badan gede kayak gini, ya kecimpringan lakinya kenet mulu, lah, bagaimana laki lu mau betah di rumah, napasnya sesak mulu siap hari. Pak Camat mau punya bini gemuk, hah? Model begini mau emang? Ya, modro banget orang modro. Udah apa lagi emang? Tuh cari duit, tenang aja. Simpanan gua ada. Ono Pak Camat bawa duit 14 gepok, enak kali kita kili-kili. Lu mah kemadatan banget jadi orang. Jadi orang kemadatan banget, minta mulu sama orang. Selamitan banget si menor mah. Sama temennya minjem duit ya kalau ganti, gua yang gantiin. Dari mana begitu sembelian banget. Punya utang banyak banget di warung. Diem-diem aja nih, ngeliat penonton, abak-abakan sampai keluar-luar. Iya Allah, ya Allah, mana? Mana pendukungnya Pak Kopsah, mana? Ada cing kita dari Kembangan, cing. Iya Kembangan, masa Allah Kembangan, nyampe, ape mau odong-odong. Dari Cipondo mana Cipondo? Ya Allah, Poris, mana Poris? Jagakarsa. Terus ada yang dari Sipon, mana Sipon? Pokoknya mah pada hebat semuanya. Setiap malam bulan puasa diuprak-uprak mulu sama kita ya. Bangunin sahur udah kayak orang gila. Setiap hari kita bangunin sahur, tapi ada maknanya kan ya. Pada melotot aja ngeliatin kita. Jadi dia pada pulsanya pada habis mulu paketannya. Ngeliatin gua. Ya. Ngapa emang lu? Celengan lah ya, keker masih kosong aja ini. Ya lagi lu manor, bener-bener jadi perempuan lu mah boros banget, kayak badan lu kayak boros kayak gitu. Udah apa? Lagi ya orang udah berat ya, badannya gendut, terus alisnya tebel, terus apa namanya ini bulu matanya tebel, kata gua nor. Pakai yang sekilo aja, Jakarta kagak mempannya, pakai yang 2 kilo, pakai alis supaya apa tebel banget. Ya perawan begitu modelnya. Nih, saya pakai bukan bulu mata ini sapu hidupnya Torohima ya tempelin di sini. Orang mah kata gua menor, jadi orang mah biar beneran dikit apa jadi bini ya, kata gua begitu ya. Jangan boros banget. Ini bagaimana kita jadinya? Apa emang? Udah diem-diem aja. Lo lihat penonton banyak banget di lo kan kagak ada yang bawa duit saweran. Bahkan kita masak. Hei, ini apa anunya? Ayo lu pada disawer ini. Kemarin si menor emang lagi buntingnya, kesian banget lakinya emang kagak beres. Emang main perempuan mulu, gila perempuan. Lu cariin gua duit apa ini gua, masya Allah. Bagaimana kayak ini? Gua bagaimana ini? Gua naik, gua turun. Loh, kalau kan gua minta-minta ini kayak orang coba minta, masya Allah. Gue bagaimana ini ya? Ya, ada yang punya TK Aromanya no. Mana TK Aroma sawerannya? Sini sawerannya TK Aroma. Masya Allah, makasih banyak. Ya, alhamdulillah. Ya, turun Nar. Nah, diturun kodungan gue Nar. Kodungan gue turun. Emang juga ini emang ribet banget jadi nenek-nenek sama kita, bener-bener dah. Gua disuruh jadi nenek-nenekmu. Buset, hari gua udah periksa di puskesmas, tensi darah gua apa naik. Ya, udah 140. Angguran kita ke tenda nanya-nanya kok. Usai Pak Camat lagi ngerogoh duit aja. Pak Camat mana tanggung jawabnya Pak Camat? Masalah Pak Camat kita yang baru ini masalah keren banget. Oh IP lihat loh kudungannya mana Pak IP? Bajunya hijau, duitnya 3. Ini apa kita? Yuk ke sana yuk. Yuk ke sana yuk. Ya Allah, kita lakukan ini minta Pak Camat ini nama orang baru banget jabat lagi ya. Bagaimana ini kita ya? Apa malu-maluin aja gara-gara si Jo ini kita apa minta-minta astagfirullahaladzim. Penontonnya duduk dulu katanya dulu. غير الله على الهادي صلى الله لا إله إلا الله. Udah duduk sini jam-jam lo, jangan kayak dulu kalau ada kesandung ular. Udah gendut banget juga. Saya ayah udah berasa kayak artis dari tadi, banyak banget yang mintain foto. Tadi gua udah nyari duit buat elu. Alhamdulillah ketemu, ada Pak Camat ngasih duit. Namanya penggemar gua juga pada bagi duit. Biar pada barokah semuanya, yang penting mah pada ikhlas ya. Jangan bosan-bosan kita kuprak-kuprak. Pokoknya mah kita kuprak-kuprak jangan pada bosan. Anak perawan juga teh. Kadang-kadang pada males-males banget tuh kerjaannya. Lalu mulu disuruh keluarin aja, beli aja, disuruh keluarin aja, beli aja kerjaannya begitu anak perawan sekarang mah. Oh gak banget masak. Deh, main HP aja, gua amit-amit dah. Ah. Mentakan kalau punya hajat, kalau punya acara panggil Lenong Jogja. Insya Allah kita sehat, yang penting mah kita sehat dulu ya Pok ya. Kalau kita sehat juga suara enak, alhamdulillah insya Allah kita lenongin, apa baik, kita nyungsep-nyungsep juga nggak apa-apa. Yang penting mah kita girang-girangin follower. Follower kita kan orangnya mah follower. Ya, pokoknya mah mudah-mudahan pada terhibur semuanya ya. Gua mau duduk di begamas ini ah. Iya, bukan debatin aja. Udah lu bagaimana abang kejadiannya? Lu berewek amat ini motor. Itu berisik amat sih motor. Ayo lu bang, lu pada ngetrek mulu kerjaan lu. Set, gua kaget suara motor kenceng banget itu. Masa Allah motor? Kemlian banget dah orangnya. Ya kalau bengusuk biarin. Ya, kuping gua sampai bengeng dengerinnya. Ya bocah zaman sekarang mah, jangan kali begitu ngetren kali ya. Jangan ngetren banget kalau udah ngusuk aja. Nyanyi, jadi turunin sama nyalu, bapak lu ya pada ribet sama nyalu. Ah, gua ngetrek aja laguan motor cakep-cakep bikin cakep. Sekolah yang bener, ngaji yang bener tong. Masa Allah, lu ngetrek mulu. Bener-bener kerjaan lu ngetrek mulu, urusan buat orang tua. Dari kecil diurusin orang tua mah ngarep-ngarep lu jadi orang bener. Kalau anak laki mah nyari duit buat nyalu, buat nyari duit buat bawa lu ngeringanin beban orang tua, jangan pada nyusahin orang tua doang kerjaan lu. Mabuk lah apalah, saya ngajarin. Mau jadi apa emang lo? Udah sembilan banget. Ya, Kencang kayak gitu naik motor. Jakarta gua apa gua nenek-nenek. Kalau jantungan gua mati gimana? Sabarnya, sabar. Oh ya bukan, zaman sekarang kan begitu anak kagak tahu banget tutugan. Emang sama orang tua kagak ada sopan santunnya. Bener-bener dah. Pengamalan yang satu pada ngetrek. Jakarta hebat begitu. Set, deh kagak hebat. Kalau mampus begitu loh, naik motor ada ngopi. Udah manu gua gerah banget ini Mas Allah. Apa? Kemarin ayah denger kampung sebelah. Apa emang? Sono no jauh banget. Anaknya ketangkep polisi. 17 kali masuk penjara make narkoba. Banda babanya jerawis-rawisin kayak pohon pete. Tanah yang Jangan tadinya ditolongin. 14 hektar jadinya setengki doang. Besok-besok mabu. Kalau udah sekali kita tebus tuh bocah, besok-besok lagi jangan kita dia aja mampus di penjara. Nah, kita jadi anak kagak berguna. Begitu sekali jadi tangkap kita nebus 100 juta, 90 juta, 70 juta. Ya, mendingan pergi haji. Iya. Lah, anak begitu mah kalau bisa mah udah biar dia mampus di penjara. Tempele. Anak begitu lu pakai tulungin, jualin belanda segala. Lah, tak bakal ada yang amat, coba. Heh. Orang gondrong petir mah kagak adanya yang begitunya. Siapa? Kagak ada. Insya Allah mudah-mudahan semuanya Tangerang pokoknya dikelilingi ama apa pemimpin-pemimpin yang bertanggung jawab, yang berakhlakul karimah. Berakhlakul karimah. Insya Allah ngelihat Makopsa sekarang besok kita keduprak-kuprak sama gua. Ukurannya lu pada ngetrek gua udah-udah pakai koprakan. Rasain lu. Berani-beranian lu main teriak-teriak Iya. aja lu. Lu di penjara gua jemput, malah kan bukan gua kasih racun biar mampus kalian. Gua putus, gua cekek batang leher lu. Boleh anak gua lu tebus begonal begini, jualin banda, jualin kontrakan. Kalau gua mah kagak main. Gua mah gua kasih racun minumannya biar dia mati kalian mudah-mudahan. Kasih endrimnya. Sekali dua kali lu ditebus, lu kita bangga sama orang tua bangga. Bangga kayak orang tua kagak bangga. Mikir lu, mikir jadi orang. Ya, udah ya. Orang tua udah susah-susah ngurusin lu. Orang tua udah susah-susah ngurusin lu. Lu kagak hidup sekarang orang tua. Kali lu nyari duit buat nyak lu, buat bapak lu mana? Anak laki modelnya begitu. Banci lu semuanya. Lu sih pada. Mau jadi apa lu? Mau jadi apa? Sini lu gomelin lu. Kadang ngerong-ngerong banget lu sama nyak lu sama bapak lu kadang. Ya, kayak ayah mau melorotnya Gua bukan, ujung-ujungnya pada gua habis sama anak gua. Cucu gua ditebusin mulu, bagaimana modelnya gua? Udah ya, diam-diam aja kita mending angguran, kita temuin laki ayah dulu. Lah, gua gede amat ini, gua gede apa, gua bukan beneran ya, gua jantungan dah. Ya, punya cucu pada sembelian-sembelian banget pikiran begitu ya Allah. Ya, gua mau rasanya dah. Tolongin ayah apa ini, nyayang apa begini? Udah, gua mau doain aja deh, cucu juga pada bener semua ya. Mudah-mudahan besoknya pada sadar, pada insaf tong, turunin apa bapak lu, Pak Nyalu tong. Jangan pada begitu mulu jadi anak tong, kasihan. Udah gua pada mau bodo amat aja udah ya. Udah ya, assalamualaikum. Rumahnya rame banget, pada pelang-pelang pakai baju, udah kayak kuda zebra. Apa sih diisi zebra sih bang yang lu bawa-bawa? Ah, iya, pakai bajunya, mau ini kok udah pada mandi belum ini? Ya udah dong, udah pada keren begono bentuknya. Oh. Udah bang aja banyak ngomong dah. Bakso mana ini bakso kagak nyampe-nyampe. Ini berasa sih bakso ya? Mana sih baksonya ini ya? Ini. Aduh. Tadi makan bakso enak kagak nih? Aduh, gimana ya bang? Kayaknya perasaan saya sih kagak enak ini. Kagak enak, bukan Oh. Neng. Bukan, kagak sedep banget dah ini dah. Kan bakso sedep banget kayak Neng. Ah, mau. Masya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, abang. Cek. Allah. Kamu kagak diundang nih datang, Neng. Aduh, abang. Ini. Duh. Kenapa? Abang ngapain di mari? Gua pinjem dulu. Lu apa-apaan, Rom, lu? Abang, ini. Manusia dari mana ini? Dari sana, noh. Buset, lalu kan baru gua bagi duit kemarin. Ngapa jadi nyeleweng lu? Bang, denger. Udah dulu, jangan pegang-pegang gua lagi gede gua belum masih. Ya Allah. Udah, lu tenang aja, Sur. Lu tenang aja, Sur. Lu tenang aja, Sur. Tenang, Sur. Oh, jadi gara-gara, Sur. Bener-bener nih bocah ya. Dulu. Lu jelasin dulu nih siapa ini. Tega-tega banget lu sama gua lu. Siapa ini? Jadi gini, Bang. Ngapa? Ini Ah. orang nyetan. Buset, siapa lu punya nama, Tong? Buset. Lu kagak kenal sama gua? Lah, oh jadi abang yang namanya Pendekar Seribu Luka. Lah, lu baru tahu lu. Oh, udah ternama juga di daerah sini, Bang. Berani-beraninya lu ngedeketin janda gurih gua. Lah, emang itu siapanya abang? Oh, lanjut. Oh, udah tenang aja. Tenang, Sur. Nih, gua udah keluar dari sarang. Sini lu naik nih, sini, mat bolor, nama lu mat bolor. Buset, kuat tomat digandutin di kolor. Iya, Bang. Dimakan sama bulan, oh jadi ini lu namanya kolor dari negeri Candulan ya? Iya, Bang. Buset, tapi gua denger emang jawara banget begitu. Udah jangan banyak ngomong. Wait, tenang Sur. Gua gergetan dan mendidih. Jadi lu mau maksudnya apa nih jodohin gua gua nih? Nah, lu kagak tahu, Bang. Buset, lu berani sama gua? Ah, lu turun sama gua. Lu turun. Jadi lu mau main pukul, Bang? Injek, Bang. Emang nih si Mansur ya gara-garanya. Mau jadi abang mau main pukul. Ah, emang gua. Bang, udah nanti jangan berantem, Bang, ya Allah, tuh geduk mulu lu berdua. Seganteng kepada lu ya. Punya tanah ditanemin sawi, badan keringat habis cangkul. Jangan ngomong orang Betawi kalau belum bisa main pukul megang. Astagfirullah. Banyak permainan gua. Buset, kamu muter kayak main Italia. Buset begitu. Injek. Lu gimana aja? Mansur, lu pergi gak, Sur? Lu pergi. Emang nih biang kerok tuh gara-gara si Mansur bener. Ayo, om minta serang, Bang. Iya. Ayo, gua serang lu jalan. Ayo. Ya Allah. Aduh, ya apa pakai jatuh sih bang ah. Aduh, kaki sedaya. Serang lagi. Sedikit kali mulu. Ayo maju. Aduh. Ya Allah, tolong Allah. Aduh, udah dah. Aduh, bang, udah bang, jangan. Aduh. Bang Ganteng, jangan dong Bang Ganteng. Allah. Udah bang. Ya Allah. Bang, berantem yang tegesan dikit. Ayo pangeran gue jatuh daya. Aduh, pakai begitu. Ini gue bilang lu jangan ikut-ikutan. Gara-gara dia. Gue udah gregetan banget. Udah berdiri nih. Pulang sana ah. Ikut-ikut apa lu? Bang, itu serem banget itu golong. Aduh jangan bang. Bang, ntar pangeran ayah mati, bagaimana? Allah, mau polar. Ayo. Aduh, bapak pakai jatuh lagi lu malu-maluin gua aja lu. Udah bang. Udah, aku bisa deh. Kena leher itu. Aduh. Allah, jangan. Allah, udah bang kolor, kalah aja lu jadi orang. Terus rumah sakit kepala. Udah apa bang? Ya tolong. Aduh, jangan semuanya dulu ya. Mana bocah di situ sih ya? Kesian bener lo, tongkong. Udah ya bang ya. Udah ada bang. Jadi begini kawan gue lo. Udah ada bang. Kalau begini kita ngaku kalah ada bang sama abang. Iya. Ya. Tapi gue juga minta maaf ini sama lo. Iya. Berhubung gue juga udah kagak tapi resep sama dia. Kebuatan. Gue ngerti ceritanya. Abang. Ngapa lo? Dengerin Neng dulu bang. Jangan megang. Neng demennya sama abang. Wah, goblok. Aduh. Udah selesai. Habis selesai. Habis bang. Udah selesai. Nih gara-gara lo nih, gue jadi ditinggalin sama laki temenan gue. Udah lah, lu bawa nih jah. Gue kagak demen dah sama lu. Sur, lu urusin dah. Udah biarin, tinggal aja. Udah sur, gue bawa pulang nih lakian gue dah. Ayo boleh kita pulang. Ayo nih, Sur, kita pulang. Wow. Ya Allah, gue malu amat ada pacar, mantan pacar gue nyampe. Ya kagak sanggup, Bang Haji Rosid nyampe. Mantan kita itu apa ngeliat kita dikepelin duit, ya lumayan lah udah beli cabe besok. Ya, dia masih demen aja sama kita, ya. Lalu bukan, gue udah nenek-neneknya masih demen aja kata, lo kok sama kita pakai cakep aja sih cakep begitu udah nenek-nenek aja gua. Ya iyalah, namanya kita mah doain dandan tabiannya ya, lah emang gitu udah peto. Kita mah nenek-nenek masih cakep lah, tenang aja. Apa sih naruh agak gawakan mau nuar ah? Ya udah semblek tadi semblek banget. Dulu. Nah tadi ayah ke warungnya. Terus apa? Ayah diomongin orang, sedih banget. Ayah dengar katanya laki ayah lagi main sama janda ganteng. Gue mau udah agak asing lagi kalau gue diomongin orang anak gue si Joy mah. Lah, coba dari bujangan emang cuma playboy. Ya lagi, lu udah tahu laki lu demen banget perempuan cakep, lu udah begitu modal banget. Makanya menor. Kalau jadi perempuan mah agak kalau berlebihan menor, laki lu juga enak puyeng ngeliatnya, bedaknya mahal dong. Apa lagi? Lu mulu jadi perempuan. Ayah juga kan bagaimana ya Nya? Udah berapa hari laki ayah kagak pulang-pulang, ayah kagak direpe-repe sekali. Ya lagi, lu kan gua bilangin menor, namanya lu lagi bunting, kan gua udah persiapan. Namanya lu kudu nabung, main arisan sama Poropiah kemarin gua bilangin, lu kagak main arisan. Bagaimana sih lu? Ah, bagaimana main arisan orang abang ayah aja kagak kasih duit. Ya lu dananya mahal banget, dananya. Lain-lainnya, ayah juga kan pengen cakepnya. Gua lagi kesel dari tadi masa. Ya Bang Haji nyampe kemari kita. Lenje tahu banget. Lenje banget ketua gua, lenje banget. Dibagi duit sama Bang Haji kata gitu Kopsa. Ini gua bagi duit dia buat beli cabe lah. Ya gua kira bang beli gereja. Gua pengen aja ya siapa ya Pak? Ya Pak Camat ya. Kalau dibagi duit Ramadan kita tanggapin aja kita kagak demen juga loh. Siapa yang kenal duit sama sekarang Maya Pak? Ya Pak. Kembangan mana suaranya kembangan? Cipondo mana suaranya? Gondrong petir mana suaranya? Yang dari Depok satu bis loh. Dari Depok satu bis mana suaranya? Kita bahannya numpral ke Depok, insya Allah ya kalau kita punya kesehatan bagus, kita punya warung, soalnya kita masak mulu kekeprakan aja kita kagak berdandan. Assalamualaikum. Salam. Habis itu bocah ya. Pulang ini kita habis milir. Lu dari mana lu Tong? Tambahnya. Ya Allah, gua cariin dari kemarin gua lu kagak ada pulang-pulang. Emang apa sih lu Tong? Begitu mulu Tong jadi anak Tong. Kita lagi nyari duitnya. Ya Allah. Nyari duit kan dapet duit Bang. Lu kalau sama laki jangan kuat-kuat ngomongnya. Laki baru pulang lu kuat-kuat ngomongnya. Gimana kita kagak mau resep coba begitu modelnya. Lah iya orang bawain teh manis. Salaman sama laki. Lo salaman sama laki lo. Salaman. Begitu jadi bini. Salaman orang laki baru nyampe orang kasih teh manis. Buset dia conyolin aja buset perempuan aja ada. Oh lama ini nyala perut kita. Emang apa sih tuh orang bayi bini lagi bunting lu jam-jam di rumah. Nah kita kan juga ngerasain nyari duit bakal jadi orangnya. Lah bukan gua yang puyeng lu dari bujangan begitu mulu nyusahin banget gua Tong, kagak ada sadar-sadar lu jadi orang Tong. Dia juga nih nyanyi asal main sama dia kagak pernah bener emang. Emang lu si tompel ya, kebakatan batu tel lu. Dari dulu gua dari dulu lu jangan begitu sama anak gua, lu jangan suruh-suruh. Ya udah punya anak, ya udah punya bini. Iya. Lu nyajarnya kasihan sama kitanya. Lu jangan nyalain orang, lu pikirin diri lu sendiri. Lu udah bener apa belum? Iya. Kalau punya kesalahan jangan suka nyalain orang lain. Kagak. Dengar nggak? Pikirin diri lu udah gede. Iya. Udah bangkotan lu, pikir punya bini. Abang, abang jadi apa lu? Iya. Mau jadi apa lu? Nyusahin banget gua ya. Aduh, ampun. Iya, dah kan nyenengin hati gua lu jadi orang lu, Jay. Kenapa? Kalau bapak lu tahu mah bapak lu nangis di kuburan. Iya udah. Bapak lu nangis. Gua mau kabur aja dah. Mau kabur lu. Kagak pada nyariin gua duit. Pergi lu, pergi lu. Udah, habis dah gua dikit. Kagak ada. Gua apa-apa juga kagak nyalain anak. Kagak nyalain mantu, gua mah nyalain anak gua mah. Udahnya ya kita udah tobatnya, lu tobat lu udah tobat, lu belaga-laga lu anak. Lu dikit lagi punya anak. Urusin bini lu ya boleh urusin. Kalau bisa bini lu urusin dikit. Udah kagak bisa aja modelnya begitu. Tambah malahnya. Lah bukan jadi bini begitu semblek banget, kagak dapat dilihatnya. Kalau bocah dia tuh kayak kerontol ya. Kayak kerontol, gua kan enggak, cuma begini modelnya gua. Modro. Apa yang dienakin begini? Si Jo pantesan engap mulu di rumah gitu. Nyelap. Jadi pokoknya kita begitu aja nya. Ya, kita mau minta maafnya. Minta apa? Minta maaf sama gua, Joy. Kita minta maaf. Kita minta maaf. Udah capek banget sih. Gua kabut ah. Udah ketekan mulu ah. Kita minta maafnya. Nah, bukan Joy, gua kan udah tua Joy. Kontrakan gua udah berapa pintu habis buat lu muldu. Kawin jual kontrakan. Gak bisa enak sih. Oh, lo kawin apa yang kalau lu mau kawin aja kontrakannya udah habis, bego. Ya udah kita tobatnya nggak mau nggak lagi gitu. Udah apa tobat, jangan tobat begitu modelnya. Kagak ini mau udah sekali-sekali aja udah. Lu juga jadi bini lu. Jadi bini lu gegares mulu kerjaan lu. Ngomel mulu gegares. Udah makanya jangan nyiplak lu nyiplak. Masa Allah nor menor. Salah lagi ya, apa tang kita? Iya udah kita bertobat. Bagaimana juga kan anak gua. Iya nya. Kalau gua udah pegel kan gua bisa nyumpahin lu Joy. Kalau udah kena sumpahan gua namanya orang tua Joy kagak bakalan barokah. Jangan sampai. Ya kagak, makanya jangan apa yang disumpahin sama orang tua. Kalau orang tua udah nyumpahin kagak berkah lu nyungsep lu. Ngejeblok ya, kayaknya. Masih hitam-hitam. Ya Allah, anak gua. Apunnya ya, maafin aja ya. Kayak babanya sama banget. Tobat, Dia tobat. bapak perempuan, dirinya sampai 12. Gua doang yang udah benerin dewek, kabarnya. Udah lah dia mah. Gua udah ngakak niat muka. Ya udah gua minta maaf ya Neng ya. Udah minta maaf sama bini laki lo. Maafin Ya. gua dah kalau gua Lain kali ya, no, ya. Kalau laki pulang dari mana-mana, lu jangan conyolin. Lu ademin dulu laki lu, bikinin teh manis, sarapan apa bang? Iya, Abang Joy, sarapan apa begitu? Lu kadang-kadang begitu dakom aja laki lu, lu marah-marahin, lu mau gegarot, laki lu mau gua makan lah. Punya bini begitu mah kita buang aja punya aja begitu mau dia layak dia. Gua mau gua ke alam. Iya. Iya. Makanya punya mantu lain kali bu, jangan lihat kekayaannya, lihat ibadahnya bener apa kagak. Kalau ibadahnya udah bener, insya Allah ke depannya bener. Oke. Jangan lihat keturunannya, lu mah kadang-kadang jadi orang jadi ibu-ibu kadang-kadang lu mah anu banget, kadang-kadang anu duitnya aja lu lihat, oh besan gua kaya, besok kalau utangnya banyak bagaimana lu? Tahu-tahu anak lu di penjara, mati penjara apa? Korupsi, bang. Kagak jelas. Udah yang penting mah pada sehat aja semuanya ya. Terima kasih banyak buat para follower-follower Bang Madun Oseng-Oseng. Jangan bosan kita dihibur-hibur kita ya. Kita mau nyap-nyap juga emang buat kepentingan masing-masing semuanya. Kita rampak. Ada door prize. Jangan bubar dulu, ada door prize katanya. Wah, dia kagak. Pada bosan gak sama Pokopsa kalau di Instagram? Kembangan mana sih kembangan? Kita demen banget sama kembangan. Kalau kemarin kalau rempak nggak sampai ke warung, ya rempak aja sampai lampe. Akur dengan sama saudara. Biar akur makanya sama saudara ya. Jangan pada berantem lu kadang-kadang begitu di mulut gua doang cakep, di belakang doang lo apa ngomongin adik lu. Ya begitu. Iya kadang-kadang begitu gua liatin. Tek. Dari tadi pada nyimak lenong gebiak kagak? Ada faedahnya kagak kira-kira? Mudah-mudahan pulang dari sini anak kita pada bisa ngaji. Ya pada sama orang tua pada nangis minta maaf. Takut diuber-uber sama Pokopsa. Pak Camat juga biar sayang sama bini apa ya. Awas Pak Camat macam-macam kalau bininya. Kalau udah diangkat derajat jangan lupakan bini pertama. Hilang semuanya rezeki. Mau. Ya. Apa ada door prize dari warung Messi? Dari warung Messi. Warung Messi ada door prize. Ini baju lenong gepiak. Baju lenong gepiak, bahannya bagus banget, cakep banget. Dibagi ntar nih sama kita. Ya.